Kazakistan Afganistan'dagı talipterge bağınıştı halkka kömek beruge azir. Bul turalı Kazakistan elçisi men talipter kurgan hükümettin sırtkı ister ministrinin mindetin atkaruşu Amirkhan Mutakimen kezdesuünde aytıldı. Resmi kezdesu barısında Afgan halkına azık-түлік пен гуманитарлық көмек көрсету мәселесі талқыланды. Афганстанның жаңа билігінің өкілі Қазақстан тарапына өтпелі қиын кезеңде елге қолдау көрсетуге әзірлік білдірген үшін алғыс айтты. Айта кетсек, Қазақстан билігі Ауғанстанды бағындырған Талибан өкілімен алғашқы рет кездесіп отыр. Ал осыдан 16 жыл бұрын Қазақстан талиптерді террористік ұйым деп таныған болатын.